13 po 8 i zaczyna się ten czas, kiedy godujemy z Głesca, a dziś tym Głesca je Katarzyna Kankwewsko-Filepiak z Młodych Kasiebów. Witam serdecznie. Dobry dzień. Dziś godujemy o tym, co przed nami. 18 listopadnika, to już niedługo, midze kongresowi zjazd Młodych Kasiebów. Tak ta rozegracja się nazywa, tym razem w Chmielnie. Łąścigłe roku na jesień, mniej więcej w tym samym czasu był kongres w Kartuzach. Na początku może chcemy rozróżnić, czym jest kongres Młodych Kasiebów, a czym te midze kongresowi zjazdy, jaci docelowo mają co rok są odbywać. Kongres Młodych Kasiebów to miał przede wszystkim wyznaczyć czterenki dziejań młodych w Kasiebiznie, a osobliwie miał na celu wypracowanie postulatów, jakie młodzi mają później realizować. Ten zjazd będzie tak przede wszystkim podrechowaniem tego pierwszego roku dziejań Młodych Kasiebów, tego co oni przez ten czas zrealizowali z tego postulatów, jakie były przerektowane na tym pierwszym kongresu. I jakie to są postulaty? Może nie wszyscy, bo ich było bardzo wiele i podzielone na kategorie, ale w jaką stronę mniej więcej młodzi ludzie chcą iść? Te postulaty, to prawda, było ich bardzo wiele, nie da rady ich wszystkich wymienić, ale tu warto podkreślić, że młodzi ludzie przede wszystkim chcą, żeby ta Kasiebizna była bardzo żywa i przede wszystkim, żeby nie było tak jak teraz, że to jest wszystko taki robiony art folklorystyczny, ale żeby to wszystko było taki moderny. Także widzę, że młodzi Kasiebi idą w ta strona takiego pokazania, że Kasiebizna może być moderna, bo gdzieś na początku 2000 latów już taka moda była, a teraz jest wiadomo, że my musimy pewnie do tego wrócić, że my jakby zabele o tym, że Kasiebizna może się rozwijać w rozmaity sposób dopiero. No wiesz, że my osobliwie jako młodzi pamiętamy o tym, że mamy też te wszystkie dziele medialne, gazetnicze i tak dalej, a gdzieś to teraz chudzie zostało cofnięte i my tak często szli w stronę folkloru, a to doch nie to idzie, doch najważniejsze to, że młodzi ludzie chcą się tą Kasiebizną zajmować, a nie będą się zajmowali, jeżeli będzie to tak robione na art tego, co było kiedyś. I to pokazywało, że młodzi chcą prosto iść śmiało w przód, jak to w piesnie możemy uciec, ale z drugiej strony historię pamiętają. To, że to są odbanze w Chmielnie, to tyś nie je przetrwa dochia. No nie, to osobliwie wynika z tego, że zajanie łeglowo młodych w Wialdzim tu dzieluje pierwsze zajanie Karola Krefta i tyś Chmielno bardzo silno sparłączony jest Karola Krefta i tyś tu pewien dziel, nie chcę, aby teraz gadać jeszcze dokładnie co idzie, bądź sparłączony z Karola Krefta. A czemu prawie młodzi ludzie są głębrele za takiego patrona, możemy rzec? Między innymi adlite, że to on był założcą pierwszej korporacji Kasubia, jako łączyła młodych Kasiebów. Mamy goduny o tym, czym był ten kongres, no a przed nami jest ten midze kongresowi zjazd. Do kogo on jest kierowany? Czy to jest bardziej taka masowa rozegracja, czy może prosto młodzi Kasiebi w swoim karnie chcą się spłytkać i porażeć i gadać? Jeżeli idzie o płytkania, to my płytkamy tak często, że to akurat to nie potrzebny tu jest. Nie, tu ten zjazd jest kierowany do wszystkich ludzi młodych, ale też ludzi, którzy chcą z młodymi robić i którzy chcą zobaczyć coś nowego, a też zobaczyć to, co już jest zrechtowane przez ten rok. A co udało się zrealizować? Przede wszystkim to najważniejszy dokaz, jaki w ostatnim czasu powstały, to jest nowy ciągnik Kasiebską Zemia, a też kasiebsko-językowy portal Nezie, ale też warto wspomnieć o rozmaitych rozegracjach, wyjazdach, wanogach, warkłewniach, sparłączonych z Kasiebizną, a też we wszystkich rzeczach, które można zobaczyć i na Facebooku, i na stronie internetowej. Prawie. Gdzie możemy znaleźć informacje internetowo-starna to? Internetowy starna to młodykasiebi.com, ale też wiele informacji jest na Młodzi Kasiebi na Facebooku. Jaci znanci charakteru, jaci mobec kto chce bez so dołączyć i ty się brać udział w tej kasiebskiej rewolucji, jako zawiązała się łącznego roku na kongresu? Najważniejsze jest to, żeby dla niego Kasiebizna była ważna i żeby miał on ją w sercu. To jest krótci jakby podrechowani tego i teraz chcemy prawie przejść do tego midze kongresowego zjazdu. Wiemy, że będzie w Chmielnie 18 listopadnika, pół 12 zaczyna się, choć rechli jest bundzem msza święto, no ale prawie, przedstawi programa. O 10 my zaczynamy całą z tą mszą świętą, jacie będzie w Chmieleńskim kościele. Później o 11:30 wszystko zaczyna się w Domie Kultury.
I tam na początku będzie rozrachowany projektu, jaki młodzi Kasiebi mają zrealizowany tu w ostatnim czasu, a też przedstawieni wszystkiego, co było realizowane przez młodych Kasiebów od listopadnika do tery. Dalszy dziel to będą warkłewnie, które będą podzielone na rozmaite dziele. Osobliwie będzie tam dziel edukacyjny, medialny, literacki i my tu mamy takie założenie, żeby młodzi ludzie nie tyle siedzeli tam na placu, ale żeby przerektowali coś konkretnego. Między innymi wywiady z młodymi ludzami, prezentacje połączone z Chmielnem, ale też rozmaite teledyski w dzielu muzycznym, czy też prezentacja wistów, jakie młodzi mają przerektowane do tomiku w tym dzielu edukacyjnym. I ta cała robota je przed nami, przebodziwą 18 listopadnika w Chmielnie, w Chmieleńskim do Domu Kulturę. I jeśli taci pytanie było, momentu rzekły, że młodzi ludzie mają nie ograniczywać co do folkloru, ale robić nowe rzeczy, to może jakiś taci łódbę. Co taci może zainspirować młodych? Jesteśmy rzekle o portalu, o tym, żeby w internecie funkcjonować. Co jest? No osobliwie też, jeżeli za te wszystkie artystyczne rzeczy, to też tak będzie teatr, ale też warto pamiętać o tym, że bardzo szeroki dziel też między innymi ma z postulatów młodych, które tych samorządów zajęli tu w tym dzielu i tu osobliwie też można rzec o tym o rozmaitych wnioskach, jakie młodzi składali o nazwanie rondów czy strasów nazwama kaszepskich zajarzów. To znaczy krótko gadające, że było młodych, było ciec, żeby ich głos też dostował do tego publicznego dyskursu, a o tym wszystkim dyskutujemy z Katarzyną Kankłewską-Filepiok z Młodych Kasiebów, no i zaprosimy do tego, żeby przejechać na midze kongresowi zjazd Młodych Kasiebów, któren bundze jeść rozciede igze? Bundze w Chmielnie 18 listopadnika zaczyna się o 10 msza, 11:30 w Domie Kultury. Racimy serdecznie, a godumę z Katarzyną Kankłewską-Filepiok. Dziękuję. Dziękuję bardzo.